Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, PNP Regional Director Police Brigadier General West Raimundo Ubingke re-ribayan na subuot sa pwesto. Alert level kang bulkang Mayon ibinaba na. Fetus na kuwang nakapatos sa plastic sa ibabaw kang gapo sa salog kang Barangay Balatas, Siyudad kang Naga. World Mental Health Awareness ginibo sa Naga College Foundation. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Papalihison muna kan mga opisyalis kan kapisanan ng mga barangay kagawad sa siyudad ning Naga ang kasiributan ngunya na Pasko asin bagong taon. Antes ang sa indang formalmenteng pag-asumir sa pwesto. Ginibo ang eleksyon kang nakaliis na simana. Ang details aramon sa report ni Antoinette Eduardo. Matapos ang pagpili sa paginin eleksyon kan mga magiging miyembro kan kapisanan ng mga sanggunian barangay kagawad Kanaga kanakalihis na semana kung saan ginana ni barangay kagawad Jess Ador kan barangay Pakul. Papatapuson mo na subuot ang bulan kan Disyembre asin Enero na sinda formalmenteng maasumir sa trabaho. Isasabay naman subot digdi ang pagpili kan mga magiging representante hali sa kada barangay kan syudad. Po as per sa KSBK, January na po kami ma-assume sa office AC bago pong set of officers kang KSBK, sir. Ano po yung kagawad? May ano po yan? May mga committees po ito mga KSBK member? Ayan po, si KSBK member po, syempre pag January po, inot na inot ang gigibuon kayo si deploy po, pagpili kang kada barangay ng sa indang board of director. May representative po ang kada barangay kaya ang BOD. Ito po magiging representative din kung ano po mga kahagadan, mga proyekto na kaipuan sa indang barangay, ito po saro sa indang ma-represent sa kada barangay. Kabalingon yan sa pinag-aasikaso ni Barangay Kagawad Jess Ador, iyo ang pakikipagtabangan sa TESDA asin DepEd na magkaigwanin libreng training sa pag-install nin solar panel na magiging dagdag hanap buhay subuot kan mga yaon sa barangay. In partnership po yan, pikauli na po ang DepEd Naga, saka ang TESDA po kayan, sinda po ang ma-training. Sinda po ang ma-training doon sa kada barangay. Yan po sa mga project na ilalabi ko man sa KSBK. Actually nakikiulay na po, under negotiation na po kami with DepEd Naga and Mr. Ricky Mariano para po magibo as in maplantar na si programang iyan. Kada barangay po maybe 30 student o 30 na mga indigent na mga pwedeng maging trainee para po ang beneficiaries po kayan. Yan po solar panel installation po na as of now po baga halos kadakulo ng mga solar panel ko niya. Pero itong mga nag-install po talagang in demand yan sa ibang bansa. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, apwera kan magagayo na burak na mababakal sa flower farm sa Barangay Pakul, Siyudad ning Naga. Plano ni Barangay Kagawad Ador na madagdagan nin mga souvenir item na pwedeng mabakal kan mga magdadayo sa indang barangay. Sa arog subuot kaining sistema, mas maipapabisto ang barangay kan Pakul asin ang syudad ning Naga. Baho lang burak, ito pong mga souvenir na pwedeng pakinabang, pwedeng magayon na kaluluwasan. Papandayon ta po yan iinutod ta po sa barangay level. Tanganing mas mapagayon. Dagdag hanap buhay po yan, Sir Melvin, sa Gabos sa taga Pakul and maybe sa Naga. Yan. Padagos sa mga bareta. Tamang bilang kan bus na mahatod sa mga pasaherong mabaralik pagkatapos kan Pasko asin bagong taon, gustong siguruhon kan manihamiento kan Bicol Central Station. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza. Kung igwang pinagaandam ang manamiento kan Bicol Central Station na pinagkakaputan ni Terminal Manager Roderick Reforzado ngunya na holiday season ay ang primerong simana kan bulan ng Enero kung saan mapuruli na ang mga mabarakasyon ngunya na paabuto na Pasko asin bagong taon. Bako naman subuot bago ang magiging sistema huli ta ilalatag na lang ang Manual of Operation na sa indang susunodun. Sa huring simana kan Disyembre pupunan subuot niya ang pakipag-olay sa mga Siyempre may kumampo nga ning pigyosabi dahil sa tuya man na Bicol Central Station, igwa na kitang Manual of Operation. So, ilalatag na lang ito. Pero mga 3rd and 4th week of December, magkakandak ulit ako ng mga
series of meetings naman kayo, especially sa tuwing mga pag-arriba sa Bicol Central Station, mga request, again, especially from the PNP for additional visibility sa Bicol Central Station, si LTFRB, si LTO. Para again, maging smooth ang operation. Siring kandati, isasabay naman subuot ang pakikiolay sa mga bus company na madagdag ang saindang bus na maglaog sa Bicol Central para antisiparan ang pagdakol kan mga pasahero. Especially itong pakiulay sa mga bus companies na madagdagan ng satuyang mga located buses dito sa Bicol Central Station, especially on the first week of January. Sigurado ta na magiging dakol na naman kayan sa tuyang mga pasahero. Sa ngunyan, kulang pa man ang nagpupuruli na pasahero mantang may 2 semana pa ang natatada antes ang Pasko. Mark Mendoza para sa One Media, TV48 Naga, Newsbreak. Sa iba pang bareta, sarong banal na misa ang pinag-atinderan kan mga residentes kan Barangay Concepcion Pequeña, Syudad ni Naga. Kasumpay kan kapiestahan kan Immaculate Conception ngunyan aldaw. Sa Barangay Concepcion Pequeña, isinabay naman ang pagparada kan manlain-lain na batch na naggraduar sa Concepcion Grande Elementary School kung sa nagklase si punong Barangay Gerald Rito. May suway man subot na aktibidad ang barangay ngunyan aldaw. Ngunyan pong December 8, minabot na po na magkaugwaning parade kasabay po si Grand Alumni Homecoming kong Concepcion Grande. Since saro man po kita sa graduate and proud pong graduate kang Concepcion Grande Elementary School. So far sa barangay activity, ano mga highlights? Ngunyan pong barangay fiesta, after po kaning parade sa Tiyan pong Bangi, magkakauga po kami ng barangay personals oath-taking ceremony and barangay night. Previous nag-auga po kitang week-long celebration, si Inot po, Rabos, si mga dawa po nag-auga po kita ng libreng gupit, nag-auga po kita ng PhilSys registration and mass birth registration. Sa iba pang bareta, kinumpirmar sa paaginin mensahe ni Vice Mayor Francis Belen na dai pa nakakapasar nin ordinansa ang Sangguniang Bayan kan Pili Camarines Sur para sa pag-okupar kan mga negosyante sa bagong haman na merkado publiko. Susog sa Vice Alcalde kay Puan subot nindang makasiguro na kumpleto ang gabos na patrabaho sa Pili Public Market bago ninda tugutan na makapag-okupar na sa mga stalls ang mga paratienda sa Banawaan in Pili Camarines Sur. Sa pagbabalikan newsbreak, PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Westrimundo Obinque mariribayan na. Iyan na siniba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited cares so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all.
alone kasi is parang rediscovering yourself. What are the projects that you have in mind for Naga City? Mga 20 na tumbling. Joke. How can they pursue their passion but at the same time be good children? Tinatanong na ako doon, bagyan o sarili? Sinabi mo SK Federation President, ano yung katungkulan mo? Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mayo pang pinagpapaluwas na schedule kuno arin ang gigibuhon na turnover ceremony sa PNP Bicol. Matapos magluwas ang report na riribayan na subot si Police Brigadier General West Raimundo Obinque bilang Regional Director kan PNP Bicol. Asin riribayan ini kan sarong Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Si Police Brigadier General Obinque ang madidestino na subuot bilang Acting Director for Research and Development sa PNP Headquarters. Padagos pa sa mga bareta, ibinaba na ang alert status kan Bulkan Mayon paghali sa alert level number 3 pasiring sa alert level 2 matapos na mairehistro ang pagdikit kan mga aktibidad kaini siring kan volcanic earthquakes. Pagbanaag kan tuktok kan bulkan asim paghuros nin mga gapo hali sa abaga kaini. Alagad sa advisory kan DOSTP Vox, padagos man pinagpapalikay ang gabos sa paglaog sa 6-kilometer permanent danger zone, huli kan piligrong pwedeng darahon kan pag-alboroto kan Bulkan Mayon. Sa police report, cellphone na nagkakantidad 50,000 pesos, mineral water container na may laog nin 8,000 pesos, asin alkansyahan na may laog nin 5,000 pesos. Ang nadarakan da ipabistadong sospek na naglaog sa harong na yaon sa subdivision sa Barangay del Rosario, Syudad ni Naga. Inabutan kan may sadiri kan harong na pinagraot kan mga sospek ang likudan na parte kan sa indang harong para makalaog asin makapanghabon. Padagos ngunya na pinag-iimbestigaran kan Naga City Police Station number 6 ang nasabing insidente. Sa iba pang bareta, padagos pang nagkakalap ngunyanin impormasyon ang Naga City Police Office Station number 6 kung si Isay ang nagwalat kan plastic bag sa ibabaw kan gapo na yaon sa sapa na may laog subuot nin fetus nin aking babae na nag-iedad 5 hasta 6 na bulan. Susog sa report, duwang aking lalaki ang nakahiling na nagsumbong sa sarong residente na nag-apod sa Barangay Tanod. Dinarakang ambulansya sa Our Lady of Lourdes Infirmary Hospital ang fetus. Sa iba pang bareta, World Mental Health Awareness ginibo sa Naga College Foundation. Ang detalye sa report ni campus correspondent Mary France Lanuso. Sa pagselebrar kan World Mental Health Awareness na ginibo sa ST Quadrangle asin pinag-organisar kan NCF Guidance and Testing Center, naging panoinin ng kaaraman asin kaugmahan para sa mga nag-atindir asin sa manlain-lain na aktibidad. Kabali igdi ang ginibo nindang booth na inapod nindang Human Library Living Stories para maghatod man iba-ibang storya ning tarayumpo sa mga kaakian. Susub ki Merlin Bulima, guidance designate, obheto kan aktibidad, iyo an ipromote asin i-advocate an iba pang parte kan mental health. Ang goal lang naman nito is talaga to promote ano ba yung mental health sa mga students, hindi lang sa students, actually even sa mga employees, kasi di ba ang mental health is actually pang lahat, hindi lang naman siya for a certain individual, so lahat naman tayo need talaga to practice or to check our mental well-being. Pinagherasman ni Princess Morvi Regalado, guidance designate, ang buot sabihon kan temang Walking Through Eudaimonia. Yung human library namin. So, isang part siya ng Walking Through Eudaimonia. So, we walk you through your stories and our stories. Another one is yung Get Connected. In psychology or in general, no man is an island. So, we wanted strangers to get connected. Katakod ka ini, labian pa sa salamat niya sa mga nagtabang asin nag-atindir sa aktibidad na ini. First and foremost, thank you so much
sa Guidance and Testing Center. Sa mga facilitators for today, we really thank you and appreciate your presence. And thank you so much everyone din sa gabos na nag-join ngunyan. Daiman maitago kan grade 6 student na si Samantha Robredo ang sa iyang kaugmahan huli ta sa paagi kan aktibidad na ini nakabisto sindanin mga bagong barkada. Si Stephen John Beria maugma tanahiling niya otro ang mga dati niyang kaklase. Good po kasi I've been having fun with my friends po here sa event na po. So having fun here is para po to make new friends with other people. My experience so far is good because I became happy when I'm here. And I'm with my friends and yung mga dati kong kaklase. Pagkahapon, ginibo man ang Zoom brief kung sa inakihataw ang manlain-lain na estudyante kan NCF. We encourage and promote a better and a flourishing life to everyone. Thank you so much. Para sa One Media TV48 Naga, Franz Lanuzo, Newsbreak. Mientras tanto, kinumpirmar ni Dr. Nanette Wong, infectious disease specialist kan Bicol Region Geriatric Hospital and Geriatric Medical Center, na dakol ng mga eskwelahan sa Camarines Sur ang nagkukondusir nin mga awareness campaigns sa HIV/AIDS huli ka nagkakaalarmang sitwasyon. As of now, marami na sila. Oo, kasi kailangan ma-stop nga yung pagdami. So, yun ang ng DOH ngayon. Oo. Marami ngayon mga since nag-World AIDS Day, di ba, noong December 1. Mga tugang 17 aldaw na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na ini hatod sa Indog kang Naga College Foundation, home of the champions leap into the future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samoyang official Facebook fanpage One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samuyang official YouTube channel, One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida, an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asinini, an One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.